tere , oleme sinu otseülekandes , et nüüd läheme Islandile ja oleme siin laevas . Televaatajad , oleme jõudnud oma Islandi reisiga
sihtpunkti, kus me näeme palju erinevaid vaalu. Kohe jõuame nendeni. Tänu täheks on neile Islandi suurim viiking toonud ühe viikingi õlle. Sa võtsid siis öelda Islandi suurem venelast. Mis su viikingi nimi on? Pats. Mis su viikingi nimi on? Patsor. Ma olen Islandil Geiris ja sõib šokolaadi joopia. Kus kohas sa oled? Geiris! Teisi. Ma olen kõige alikas siis. Sa oled paks ja kole. Ja tegelen maalavaatusega.